Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста республикӕйы къорд ӕмбӕстаджы, уыдон паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыдысты хицӕн фарстыты фӕдыл, кӕцытӕ сӕйраджыдӕр уыдысты хос кӕнынмӕ арвитыны ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ифтонгад самал кӕныны фӕдыл. Обострение мын хософӕтты вӕййы, ма мын нӕ фог кӕнынц. Аппарат дӕр мын и, аппаратӕй дӕр пайда кӕнын. Ма мын обострение мӕ уже винудин больницамӕ бахауд Ма кӕд гӕнӕн ёгътӕ мын гыццыл бойд кӕн, цӕбыл хӕнджа. Сороччы дын дӕ хъуыддаг нӕмӕнгӕй. Дард фӕндӕгтыл сӕмбойдоут. Мӕ зӕдтӕ мӕ зуӕртты бын сӕут хуызгӕнӕг Алыхатт. Скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн Бигъаты Лейлайы фарст дӕр, уымӕн Уӕрӕсейы Федерацийы рынчындӕттӕй сӕ иуы хъӕуы операци скӕнын ӕмӕ йӕ хъӕуы дзӕвгар финансон фӕрӕзтӕ. Иу операци сарӕзтам. Краснодары, нӕ? Ӕм феххуысинӕви? Ӕви фӕстӕмӕ? Цъус нӕ ӕххуысдарунӕн кусы састӕй, фӕлӕ иннӕ састбын вообще дӕр тынг ӕвзарын ерын ма мын уымӕн дӕр хъӕуы операци. Цума мӕ базурдысты, мӕн сарӕдджысты акодтой. Стыр бузныг. Цхинвалы районы цӕрӕг Хуциты Георгий Ногхъӕуы йӕхи тыхтӕй аразы хӕдзар. Сӕйраг куыстытӕ йын конд фесты, фӕлӕ йӕ цӕмӕй кӕронмӕ сараза, уымӕн ын ӕхцайы фӕрӕзтӕ нал фаг кӕны. Георгий паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд, цӕмӕй йын самал кӕной арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Ерынды тыхсыс материалты нӕ аразгӕ тавахи къухӕй вахӕдӕг фыдӕбон кӕны. Сом дӕм базурджысты. Хорошо. Фӕкӕсджысты дӕм. Мӕ мадам кӕд йӕ баласын тисты фӕкӕсын хъӕуы дӕм. Цхинвалы районы Къуернеты хъӕуы цӕрӕг Чысиаты Маргойӕн дӕр йӕ хӕдзар агъуыст ис ӕдзӕллаговӕры. Сылгоймаг цӕры иунӕгӕй ӕмӕ йын фадат нӕй йӕхи фӕрӕзтӕй арӕзтадон ӕрмӕджытӕ самал кӕнын ӕмӕ йӕ хӕдзар агъуыст раивынӕн. Къӕвда уара, дон кӕлы, мит уара, митӕн мидӕмӕ хӕссы. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мын гыццыл исты адӕмы хӕрзиагӕн кусут, уӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕмӕ мын ӕндӕр исты баххуыс кӕнат. Зӕсти та мын адӕймаг нӕхӕдӕгӕй саразиккам ӕй нӕхӕдӕг. Ма уӕм чи фӕкӕса аразынмӕ стӕй видеоисы. Президент ын ныфс бавӕрдта, йӕ проблемӕ скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Базурдысты. Мӕнӕ хъуыддаг саразджысты. Хорошо? Хорз дзӕбӕх ут. Цӕрӕнбон бирӕ уӕд, стыр бузныг уын, Алан Эдуардович. Тынг райгонд уӕ Телевизормӕ дӕр куы фӕкӕсын, мадӕмӕн кӕй ӕххуыс кӕнут, уый мӕнӕн у тынг ӕхсызгон. Ахӕм фарсты фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд горӕты цӕрӕг хӕстон архайдтыты хайадисӕг Цыхуырбаты Иван дӕр. Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уымӕн дӕр йӕ фарсты скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Цӕрӕн хӕдзӕрттӕ саразыны нысанӕн Присы хъӕуы ӕмӕ цӕгаттаг микрорайонты зӕххы фадгуытӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыцы цӕрджытӕ абон бахатыдысты президентмӕ сӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Хъуыддаг ис уый мидӕг ӕмӕ уыдонӕн сӕ бон кӕй нӕу сӕ зӕххы фадгуытӕ кусын ӕмӕ хӕдзӕрттӕ саразын, уымӕн ӕмӕ дзы нӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг коммуникацитӕ. Ерын мӕнӕ ам участоктыл сӕвзӕрд фӕлӕджы хӕзар хотя бы нӕуӕг афтӕ чи ӕмӕ ахӕмтӕ чысыл. Ну, там ему овдӕттӕрсты. Кӕй сорозы, чидӕр же фундамент къахы, чидӕр чидӕр сорозы, процесс чысӕмӕн, ӕрухсӕй ӕмбалут ничи сорозы. Дон бауагъта тибон. Президент цӕрджытӕн ныфс бавӕрдта, профилон ведомствӕты кусджытӕ уавӕры бынаты кӕй бабӕрӕг кӕндзысты ӕмӕ фадӕттӕм гӕсгӕ проблемӕ скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Афганистаны хӕсты ветеранты цӕдисы минӕвӕрттӕ бахатыдысты паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ, цӕмӕй сын баконд ӕрцӕуа финансон ӕххуыс ӕмӕ ацы хӕсты хайадисджыты номыл цырт реставраци ӕрцӕуа. Президент бакодта ӕмбӕлон хӕслӕвӕрд, цӕмӕй уал фыццаг рады дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсой ацы фарстмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ скъуыддзаг дӕр ӕрцӕудзӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ ӕххуысы фӕдыл чи бахатыд, уыдон ӕхсӕн уыд рог атлетикӕйы тренер Гӕззаты Аслан дӕр. Уый Гаглойты Аламмӕ бахатыд, цӕмӕй сын баххуыс кӕна спортивон инвентарь самал кӕнынӕн. Шел ученик там из 24. Меджофта перспективный шел. Результатта дискаман ис. Ну, зонарасы мӕ самидорттар дыстама умрамбылдтам. Кӕлджы къухнӕй чи хъусӕй нӕ хъусы, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр ма мимӕ. Уыдонӕй дӕр иу чемпион у здоровиты хсӕн. Хъусӕй нӕ хъусы, афтӕмӕй здоровиты мбулы. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, рӕзгӕ фӕлтӕр сты Ирыстоны фидӕн ӕмӕ саразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сын ӕмбӕлон уавӕртӕ уа ахуырӕн дӕр ӕмӕ спортӕй архайынӕн дӕр. Хорз хъуыддагыл лӕгтӕ, дӕ сӕрӕнбон бирӕ бузныг дӕн. Стараться кӕнӕм. Ирыстоны хъӕбулты рӕстфӕндаг. Паддзахады сӕргълӕууӕджы химӕрайстмӕ чи ӕрбацыд, уыцы тыхст бинонтӕй цалдӕрӕн баконд ӕрцӕудзӕн финансон ӕххуыс. Уыдон ӕхсӕн сты, ӕвӕстиатӕй баххуыс кӕмӕн хъӕуы, ахӕмтӕ дӕр. Сӕ нымӕцы сты, зынаргъ медицинон ӕххуыс бакӕнын кӕмӕн хъӕуы, ахӕм бинонтӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг бынаты бакодта ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ, цӕмӕй ӕппӕт фарстытӕ дӕр скъуыддзаг ӕрцӕуой цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон.